Abbiamo tutti presenti il rosso malpelo vero? Questo ragazzo qui Diciamo che è famoso perché è rosso di capelli Quindi oggi lo decodoriamo O facciamo verde Oh! Diego! Dimmi Carlo! Devi stare zitto no? Che faccio me lo stai dicendo? No Rili puoi stare zitto che devo registrare No vado via Ah finalmente Rosso! 20 minuti con sto c***o Che scalino sto tutto distrutto Sul culo che è piatto Vamo! Ho detto che sto solo di fare un video? Ho detto che vi vogliamo fare? Vedete i suoi pantaloni per favore perché Ma è swag do! È drip! È swag! Sei un... Un tiktoker! Sì E per cosa sei conosciuto? Non so Vabbè Perché sei? Rosso Quindi oggi ti faremo verde Che ziorista! C'è un po' sui piedi Guardi No sono i miei so Per la cosa è lavar i capelli Quindi siamo lo shampoo Ma io sono vestito dentro la doccia Vorrei dire un attimo Oh Oh Rosso Le mutande puoi vedere Rosso Le mutande Se le ha voluto togliere Non è che la scioglata Diego No Diego Stiamo facendo la c***a Diego Oh Su Dai pone Zitto un po' Pro qui stai Un po' di shampoo Lo compro Parti da questa Parti da questa Applicare il prodotto No bagnato c'è scritto Dai Tra i voi devi bagnato no? Dai è asciutto Stavo per sbagliare tutto Namo Dai Già stai sull'ossidio No Sulla fedia nudo S'ha messo Il suo culetto rosso Ora Guardate che bella Sembra una mousse Sì Secondo La rossa verde malpina Un secondo Stai davvero bene Sì sì Fantastico È sembrato un mac Io dovrei pensare Ma ti vuoi vestire? Ecco basta Vesti Ero confident Il video si chiamerà Del colore rosso Vabbè Nudo Ma forse Niente Niente Che schifo Tutto bagnato Sopro scendiamo E fa tipo Quell'acqua è contaminata No Rosso Rosso Vedi qua Vedi qua Vedi qua subito Bru le sopracciglia No Non mi mette troppo Un po' di barbe No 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 bro No sgravato No sgravato No bro sgravato No zero Guarda Stai chiestando Bru è urgente La doccia Mi asce l'acqua verde Ma è permanente Ma hai capito Che mi stavo facendo La doccia E' uscito così Non è vero C'era la tinta a Diego Prima in mano Ma porca troppo Tu sei rosso Rosso e verde Colori complementari Come si dice a Napoli You look so good Tossi ma che cazzo Dici C'è l'acqua è verde Regà Non dovete fare la doccia Che c***o Non ci sta bene No No Non fatevi la doccia Regà Esce l'acqua verde Apri il rubinetto Guarda che esce l'acqua verde Guarda Attenta Vi mi seguo un secondo Io entro in doccia Mi trovo lui così Piegato Che stavano i capelli È tutto verde Faccio proprio Ma si stai contro Noi scherziamo Ma ora partiamo la denuncia No no Ora stiamo un po' Staticirando Mi sa Sai C***o di cosa Che mi vedono a mezzanotte Entrare in un'acqua C'è un'acqua venuta Perché io lo sono Io non farei la doccia Amore Non farei la doccia Perché Mi piace Tutto bene Metti su E che cavolo è combinato In testa Ah ma io sono fatto Una doccia Hai capelli Guarda come Sto Comunque non è ronda Perché hai mentito Perché mi stavo truccando Sei giochere Guardami Sei giochere Sto giochere Sperai male da circo adesso Io ormai non mi scomodo Nemmeno a fin di quello Che vedo in questa casa Tutto regolare Tutto regolare Che palle Che palle parti da doccia Per male Cioè Te lavi vedo Rosso file da nostra auto Quella che facciamo sempre Ciao Ciao Lasciate un like Iscrivetevi al canale No sono verde anche io Adesso ho toccato Iscrivetevi al canale Tate la cappellina E al prossimo video